Thie Christmas Eve, Rüde zha 24. Teicie 2021. Niepuu rüsuo tuo di, ler puo mhodzü nu bakelie pete, u kelakelieu, u la penuo kevoru za nunu, pete zelieyawe. Uko kerüsuo tei hau nu, a krüta chüshü thate. Niepuu die se vor di uko petsoshüketuo, Inoko Tuorica, Associate Pastor. Baza nu uko tashükeba, Eli Khriezenuo Suokhrie, mu tsali krüta, Eli Ruopfübinuo Khezhie. Hakemhie di mhatho chiu chüpie ba, tsüsie uko mhatho nu kerüsuou sedetatuo. Tsie tsali krüta nie bu sier di, nu uko tashütuo. Tsali khu 99. Tsali khu 99. Ngulieta ro pete keze sie thalie di kelielietuo. Pete pezie ba phrelalie vi. Tsie kerüsuo nu uko mia se bu shie di zhapu chüshütuo. Kerieu, Inoli Thenukhrie Kesiezie deacon. Bu Ketholeshü Keweu phrüshü, Ino Hetuo Mepfo fellowship assistant, bu Ketholeshü Kesau phrüshü, mu Inoli Jesetuo Kilieziecu, bu pete la kecha chüshü, uko bu kether di shie zhapu teiu seshütuo. A phrüshüketuo Isaia thuthe 7, khuso 14 nu phrüshütuo, puo lha 820 nu ba. Isaia 7 khuso 14. Süla Niepuu puo thuo zasi puo pie nie tsütuo. Harie, rümiapfü puoe nunei pfütuote, mu thepfunuomia puo penuoshütuo, mu puo za tho pie Emmanuel chütuo. Süla Niepuu puo thuo zasi puo pie nie tsütuo. Harie, rümiapfü puoe nuonei pfütuote, mu thepfunuomia puo penuoshütuo, mu puo za tho pie Emmanuel chütuo. Mathi thuthe 2 khuso 1 nunu 12. Mathi thuthe 2 khuso 1 nunu 12. Niathutsa nu mhakesimia kropuo kevor. Herod kedi chükeba ki Judia kijü Bethlehem nu Jisu penuokelie ki, niathutsa nu mhakesimia kropuo Jerusalem nu vor di sie, Judamia kediu penuo ze kebayo kirapuo ba ga? Kekreilamonyü hie niathutsa nu puo themvü ngu di puo kelhoutuo vorzhie we, ita. Siro süki kediu Herod hau sishü di, puo nou kehoukero chüta, mu Jerusalem nu keba pete rei puo ze u nou mezhieta. Sidi zievo kezhako mu themia donu thezho kepethako pete kie kengu phrelie di Khrista sü kirapuo nu penuotuo ba shicü ketso. Uko sie puo ki, Judia kijü Bethlehem nunu tuo, kekreilamonyü siedzekesiu bu haidi thupie zhüwaketa la. Mu no Juda kijü nu Bethlehem, Juda kijü nu rüna kemeyieko donu kecüthoyo mota zo. Kekreilamonyü n geinu kedimia puo siertuo, puoe a themia Israelko kepfheu chütuo. Sitse Herod pekhrie mhakesi süko kielie di themvü sü parketa zha kicüte shicü uko kinu situolie. Süsie puo uko ketsepie Bethlehem nu shü di, nieko vo menuo di u nuoyo pfhüliecie. Sidi nieko puo ngulie ro dielie se a ki vorcie. A bu rei vo puo rüsuoketuo la, sishü. Siro uko kediu die silie di tuota, mu uko niathutsa nu ngukecüu themvü uko mhodzü rie vo u nuoyo keba chü tsolie di süu mho tuo gei zata kemochie tuo. Siro uko themvü süki thaketa ngu tse uko nei pie mhapuo chüta. Siro uko ki sünu lerü u nuoyo puo zuo Maria ze ba di ngulie. Siro uko khutucu puo rüsuo sitse uko u kinyi dzeko phrilie di suna, mha kethengu mu myrrh khapie puo tsüshü. Süsie uko bu Herod ki la vo moketuo la uko mho geinu Ukepenuopfü medo silie di cha kekrei ze uthuo u ra vota. Uko pete kenuorhelie di Niepuu ki kekhro chalietuo mo. Kekhrietho, kemesa Puo, n pezie mu n za tsheya we. Puotei kevi puo ma kere, va vüdoho rei khalapie hieko tsüshü di, hieko bu n rüsuo rüsuotuo di n phi nu ler keba la. Niepuu, hieko thepe tei puo nu lhou ba rei Niepuu, No hako khrie di Niepuu, süteiko nu rei hieko rüguo rükhie ze vor. Siro cierei hieko tuo sashütie süko nu rei, no moro Niepuu hieko kekhro kekrei jü mu, no hieko rüguolie, no hieko chathalie, Niepuu no hieko ze ketuo la n pezie mu n za tshe we Niepuu. Siro Niepuu, tsie bavüdo hanu zo shierei ketsa kechiemia, kechükenyümia kekra rei Niepuu, vor n rüsuo nyü rei Niepuu kechükenyü, kijü nu merei huo la rei vorlie mokecü tuo we. Derei no süko rei nu thu peluoshü, no süko rei ze tuolie, no süko rei japie nko tsüshücie Niepuu. Niepuu no kemenga kelho chü di, kijü hanu penuo, hie rhalietuo di vor we Niepuu. Hie Niepuu no krus geinu, hie rhakeshüko rei rükra lashüya we Niepuu. Hie kidepuo n kekhrieko le pesu mu le kesashüya shi, hie bu süko rei hie ketsokeshü chücie Niepuu. A Niepuu, a Jihova, hie kidepuo n khrieya mu, hie kidepuo n rhuya mu Niepuu. Bavüdo hanu Niepuu puotei kemeyie hanu hie bu süko rei le kesakeshü tei puo chüliecie a Niepuu. Siro Niepuu, hieko n pfhe keziviko rei chüliete, n die puo ma kereko Niepuu, rünyülie di Niepuu, se hieko chü pekuoliete we. A Niepuu, tsiezhü n nuonuoko, thepfhe nunu n za tsheshütuo di dojü vü kevorko, no süko geinu zapuzayie chüliecie, no nko pfheko mho gei n theja khashücie. Siro Niepuu n nuou n kituo Niepuu pastor, puo n dieko se di kezashütuo di dojü vü vor n phi nu ba. No puo kese se ketuo kemhie di no puo lessonko geinu no zapuzayie chüliecie Niepuu. Kepu kerünyü pete khroshücie Niepuu. Tsiezhü n nuonuoko vor di u ba nunu Niepuu n rüsuo kebako mho gei n theja khashü. N bu kepu kerünyü pete khroshü, kehou therie nunu thela ketso se di medo kemhie chülie nu di, Jisu Khrista hieko la krus geinu puo zie pekrushü di hieko rhakelieu za nu Apuo n ki kekhro theja cha mu a mezhie meloshüya we. Amen. Kepesikecü kenie se di kepesishütuo. Kerieu liro, sodu khise kecha kehou, mu thevatie kecha kehou rei sa ba motatuo. Kenieu liro, sodu kerüsuo kehou phrüpie kepesishütuo, kezashütuo. Kenei Christmas, kehou tei keba 10. Kerüsuo krüta Eno Vilalhou Nudi, deacon. Diekepu Dr. Kuvilie Sachü, pastor. Bazha kese Eno Khriesazo Liezietsu, mu Eno Li Neilhoumenuo Kesiezie. Tsali krüta Eno Khrietuolie Sorhie. Ketholeshü kephrü Eno Li Luotuonuo Tsikha mu Eno Li Kezhazonuo Keditsu. Kechakechü Eno Vipralhou Kesiezie, Chairman Managing Board. Zapu tsali kerieu liro Truism, kenieu liro Choir, Senior C, chalie deaconko, hakemhie di program chüpie bawe, kecha chü ba di vor theja ngulie hu thienyü. Tsiezhü puotei hanu, Niepuu die se vor di uko ze kezashüketuo, uko petsoshüketuo, nhü pesikeshü kemhie di, uko associate pastor, Kotuo Richa. Puo sierketa mhodzü, puotei kemeyie hau la, u kezemia kro puo, u kese, u dojü se ba di, se vor Niepuu zhapu chüshütuo di dojü vor bawe. Mu tsie uko cross se bu kesia so di sier Niepuu zhapu chüshütuo, kerieu liro, Themezhie Fellowship. Kenieu liro, Huochak Gashie Fellowship. Mu seu liro, Khikha Rüliezü Fellowship. Uko thuo kether di sier puoteiu selie rei vite. Puotei binuo tsüshüya. Jisu Khrista u kelakelieu mu u kediu, uko kephouma la siashü di, rheila siata di, kelhou kesa puo pie uko pete tsü, uko bu puo uko la penuo kevor puotei ha ze di, uko bu keze di Niepuu kerüsuo nu kepekro keba kenei hau ha se di nu peteko pesishüyawe. Uko n zhü, ndu mu thie ha rei keze di kerüsuo nu kepekrokecü nu, bahurei zanuo kilha krotho hako keze vor di zhapu chü pevi se shükeba hako ha ngu di u nei mu u nou mvü bawe. Kepenuopfü bu japie peteko tsüphreshükelieu chü thienyü, u kevi teiki, u krotho meji tuokecü, krotho puo meji tei nu, Niepuu zhapu chütuokecü, u kerhietho mu u keneitho, mu haidi nu, u kezemia kekra sütapie uko vorketuo teiko nu rei, Kepenuopfü zhapu chü sa votuowe, Kepenuopfü bu japie peteko tsüphreshükelieu chü thienyü, nieko pete zhapu la u neiwe. Jisu Khrista uko la siakeshü mu uko la rheishü di nu, uko bu thie puo geinu kemerü puo ngukelie, sü vor di uko tsokelie mu u ramia, u themia tsokelie, tsie teicie 150 ki parta zhiekecü, Aomia hauha la nu u dodzü chü di nu, uko keze di nu zhapu chüketuo la u dodzü chüzhie. U krotho nunu kepelemiako, khriesarümiako vo di, uko ze di nu kekrotho di nu zhapu chülie. Mu haidi nu dieliekevi hauha vor di uko tsokelie, uko bu puotei cha ba mo di nu, hau nu uko rei keze di nu kepekro di zhapu chüketuo tei süha vor di uko tso mhatatuo. Kepele, Kepenuopfü sikelie hauha vor uko tsokelie geinu, mha kekra rüdikecü vor di uko tsokelie. Bahurei leshü mhasi tsatie khierei, siro themia kelhou zhorüli nu, Khrista kelhou zhorüli kemhiekecü, kelhou sü se di nu lhoukecü, mha kekra rüdikecü vor di uko tsolieketa. Kepenuopfü sikemo teiki we, u themia rei, uko kelhou khrisekecü puo nu tuokecü. Kekhrie süha tsa phi di nu tuokecü, huoniehuo tsü, huoniehuo vo ziekecü, sükemhiekecü se di nu, uko zo chü tuokecü, uko sükemhiekecü kro puo chü di nu, themia sükoha chü vorkecü tei puo chü. Derei kepele, Khrista sikelie hauha geinu mharüdikecü vor di uko tsokelie. Mu sü vor uko tsokelie thie uko mha pete nu vitsilie mo. Derei khunhie puo vo di nu Kepenuopfü keviu, Kepenuopfü mhasi süha tso tsilieketuo, puotei sikecü puo uko ki vortuo. Derei uko bu tsie süko sü siliekevi mu u do dzülie di nu, vo di Kepenuopfü ze kese di nu, mhotsü puo ze keseketuo tei sikecü puo vor u tsoketuo süha la nu uko dodzü zhükecü. Thie uko kethachü kekra rei balie vi, tso mokecü, sükemhiekecü rei kekra balie vi. Derei Kepenuopfü sikelie hauha mha kekra chü kediwatakecü. Mu uko bu nu mha ngukecü, süha puorhi kreikecü puo nunu ngutakecü. Kepenuopfü kekhrie süsü se di nu lhoushüliekevi, sü se di nu lhoushü morosuokecü, süha uko bu nu süha nguliekevi, süha vor di uko tsotakecü. Kepele hauha vorkelie geinu, mha kekra kenei, mha kezivi, mha kevi kekra vor u tsolie we. Tsokemo, mha kekra süko sü kekra ba zoluo, derei Jisu Khrista uko la vorkecü, puo nuou, Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista pie uko tsükeshü, kenei Christmas tei hau ha ze di nu, Niepuu bu japie uko mia puo kecü tsüphreshü di, puotei hau ha ze di nu, Kepenuopfü puo nuou pie uko ketsü, hauha ze di nu, uko mia puo kecü rei, uko pfhü kesashü, mu u meho kesashükecü tei puo chü thienyü. Kepenuopfü uko khrie di nu, puo nuou pie, we tsokemo nunu, uko bu nu, puo ki la vorliekevi, Niepuu japie uko tsükeshü, puo nuou Jisu Khrista pie uko tsükeshü, puo thuo uko pfhü vor di nu, uko tsükeshü tuoi di nu, thie uko rei puotei hauha ze di nu, uko melou nu, uko meho kesa lashü di nu, Kepenuopfü nuou Jisu Khrista bu nu uko mia puo kecü melou geinu penuo kesa lakelie melou süha chü phre thienyü kecü süha se di nu peteko chieshüya. Puotei hau nu uko keze di nu Niepuu die tsa puo kenie kepulie kenyü süha, uko thuo uko pfhü kesa lashükhe kecü hauha nunu cezü puotei seshünyü tha. Kijü hauha nu themia merei se zhükecü tei puo nu uko lhou bakecü pete rei si. Puotei huoyo uko lockdown kropuo ze kese di nu mhatho kekra kha kewa la nu uko mhathoko kediwakecü sikecü tei kropuo rei chü. Derei lockdown süha chüwaketa sie, cie mha kekra normal nu vorlieketa ki ze di nu, themia mereiko mhathoko süko sü kra mimie zhükecü, va hulie lhokecü, sikecü tei rei ze kese bakecü, uko sikecü tei puo nu lhou ba. Mu hakemhie di nu cie merei se keba kemhiekecü tei puo nu lhou ba. Derei mhako hai di nu puotou voliro, hauha uko kelhou nu uko lifestyle puo, uko kelhou nu mha hakoha normal zo di nu uko lhou la votatuo. Mereikecü mhatho hakoha puotei huoyo uko rülikeshü la nu mhako ciki kra zakecü kemhiekecü tei puo nu tha. Derei hai zo di nu mhathoko hakemhie di nu kra sekecü tei puo nu uko va hulie lhokecü, sikecü tei süko sü uko ki la vortuo mu sükemhie di nu, mha kekra nu uko merei süko sü kra se di nu uko lhou la vo mecie. Nhicu keba teiki Christmas tei hauha vorlie liro, hauha pfhelie kelho chü bayakecü, sikecü chüya. Mu puotei haikecü puo vor di u tso liro, kecükekrie nu, themuo, kelhe, süko sü rei se di u neiyakecü, süko süla rei u nou mvü baya. Thevo perei ba ro, thevo bielie liro, süha puo chü, u kenei kro puorei, cha tsü di nu, u neiyakecü süko sü rei rükra baya. Thevü rei cha tsü di nu, puo do puorei pie keba süko sü rükra di nu, u nei baya. Mu hai di nu, Christmas vorlie liro, mha kekra u kenei, u pfhenei kesa seketuo süko sü rükra pie u nei bakecü, sikecü tei rei chüya. Derei mha süko sü kijü nu vie süko ha ki rei mha u neikecü süsü puothuo u nunu u gei bayakecü süsü. Kepenuopfü uko la penuo vorkecü, Christmas tei hauha vorlieta liro mha puo u kenei u nou kemvü sikecü puo bayakecü süko sü rükra baya. Vor di tsie mha kekra, u mhatho kra mimie ta tsü ki ze di nu, u tei, u keza tsolie rekecü, huki puo sikecü tei kro puorei, ze kesekecü tei neikecü tei hau nu ha, merei ba di huki puo Christmas hauha puotsa u la meyiekecü süko sü rei rükra mo votalie vikecü. Morei hauha le pesu sü mo di nu u mereiko süko ha huo tuo di nu, süko ha chütuo di nu, u tsilatakecü kemhie. Do puo nunu tsilatakecü kemhie. Sikecü tei rei chülaliekevi, sikecü tei puo nu lhou phre bawe. Derei puotei haikecü nu, uko pete rei, Jisu Khrista, u kelakelieu, uko la penuo vorkecü, uko pete rei, uko dodzü pie, uko pfhü kesa lashü di nu, Niepuu bu, uko mia puo kecü melou nu, penuo kesa lakelie, süha chü phre morosuowe. Ketholeshü nu, meho voliro themia kro kekreikecü dze thupie tuokecü ngulie mu süko ha, Kepenuopfü penuo kelie süha meho tuo di nu, puo rüsuo tuo di nu, puo pfhü vorkecü, sikecü dze thupie tuokecü Ketholeshü nu ngulieya. Sükemhie di nu, kro kerieu liro, Luk leshü nu, 2 puo mu sükhro ki mehocü liro, hanu ha tekuo kepfhemia dze thupie tuokecü ngulie. Jisu Khrista penuokelie teiki, Kepenuopfü dieliemia vor di nu tekuo kepfhe hakoha ze kesekecü. Dieliekevi süha se vor di nu uko ki pushükecü, hau nu ha thupie tuokecü ngulie. Mu uko süha silie di nu, uko rei, uko nei se mecie. Süsie uko Kepenuopfü dielieu vorkecü, uko michiekecü, sikecü tei kro puorei ze kese. Derei, uko dze pukeshü nu, uko se di nu dieliekevi süha, Kepenuopfü nuou penuolietakecü dieliekevi süha si keriethoko kecü sükemhie di pu. Kepenuopfü dieliekevi hauha se vo di nu tekuo kepfhemiako petsokeshü. Hau nu meho votuo liro, kijüu kitsa nu mehoshütuo liro, thie dieliekevi hauha themia puo bu nu se vo di nu mia puo ki pushücie kecü süha putuo liro, themia zokecü we vo di nu themia, kevithomia, süko sürei pfhütatuo mu kisi. Morei hau teiu nu, kekreimia puo themia kitsa nu se vo di nu dielie hauha se vo di nu putuo liro, Caesar ki rei putatuo mu kisi. Derei hau nu ngukelie, themia kro hauha kerünuotho la puo nu bakecü sikecü kro puo. Tekuo kepfhemia se di nu uko Judamia society nu, uko therhu mhatho mokecü sikecü puo nunu leyakecü mhatho puo si. Süsie uko keza rei chü pesuo phiyakecü sikecü mia kecü uko dze puya. Süsie uko society nu rei uko le kerünuothoyakecü sikecü kro puo. Uko Mosa zo zekecü sünu zo shierei, uko vo di hako nu mia ze kepekrokecü teitsa phi si. Süla uko thezho zekecü morei hako kepekrokecü sünu zo shierei, uko vo di nu mia ze kepekro petsa phiyakecü sikecü kro puo si. Süsie uko society nu, uko se di nu, dietho se zo kemo, sükemhiekecü puo nunu rei uko mehoya si. Uko se di nu, pelelie rekecü, uko pelelie suokecü, themia sikecü kro puo kecü rei puya. Süsie uko donu tekuo rügukecü, hakemhiekecü, uko zo, sükemhiekecü kro puorei tuoya si. Süsie haidi nu uko donu, uko zhorüli nu zo shierei, mia uko mehokecü nu zo shierei, mia uko kengu nu, mu uko dze meho voliro, uko le kerünuo phiyakecü sikecü kro puo. Derei Kepenuopfü dieliekeviu se vorkecü ki, se vo di themia hakoha tsorie shütakecü uko ketholeshü nunu süha ngulie. Süsie, Ukepenuopfü zayie süha se di nu themia pekie lashükecü sünu zo shierei, uko bu Kepenuopfü zayie, Kepenuopfü penuo kevor hauha ngurietakecü ngulie. Mu uko hauha ngukeshü teiki, uko sikecü teiki, uko michiekecü tei puo chü. Kekreilamonyü uko teisozhau uko mhatho chütuo. Süsie uko ki rei ze kepetse tuota di nu uko vo di nu ketsa nu nha kepejo bakecü ra, thechü vo di sükemhiekecüko nu rei tuotaya si. Sidi nu uko puotei huo vor di ketiekinunu u kikru rei ze di nu kepekrokecü süko sürei chü tsolie motayakecü sikecü tei rei baya si. Mu uko vor di nu, haidi nu kepekro bakecü tei puo nu, uko vor di, uko dzeko kepu, siro, uko fluteko rei khu, haidi nu uko huomia kether di nu, kezhü keze süko sü chü mo di nu huomia bu nu, tekuoko pfhe rorie bakecü, mhatho sükemhiekecü chü baya si. Mu si bakecü tei puo nu, Kepenuopfü dieliemiako vor di dieliekevi hauha pie uko ki pushükecü ngulie. Mu Ketholeshü nu meho sa vo sie, Kepenuopfü zayie hauha pie themia pekieshükecü, Kepenuopfü u ngokecü nunu themia pekieshükecü, Mosa teiki rei mhatho hakemhiekecü chüshükecü ngulie. Solomon rüsuokiu khrükeshü, mhatho chükecü teiki zo shierei, Kepenuopfü zayie süsü se di nu themia pekieshü. Mu puotei kekrei kro puo nu rei, Kepenuopfü zayie süha se di nu themia pekieshükecü, sikecü tei kro puo rei chü vor. Derei sila vor di nu, Ketholeshü Kesau nu, hau teiu nunu, Kepenuopfü zayie süha se di nu, Jisu penuokelie, Kepenuopfü penuokelie hauha se di nu, u ngokecü nunu, Kepenuopfü zayie süsü se di nu, themia pekie lashükecü süha ngulie. Mu süha tekuo kepfheko geinu pekie lashükecü ngulie. Uko süha sikelie teiki, michie di nu uko pfhü pedzükecü, sikecü tei puorei chü mecie. Kekreilamonyü Kepenuopfü kekuo süha kuothor, mu u ngothorkecü, uko Ketholeshü nunu Kepenuopfü dze meho voliro süsü silieya. Sükemhie di nu themia ze kesekecü teiki Ezekiel zorei puo Kepenuopfü kekuo süsü ngukecü teiki puo si si motakecü dze uko Ketholeshü nunu puo dze rei ngulieya. Süla uko ki pushükecü, nieko michie hiecie, nieko michie hiecie. Kepenuopfü dielieu se di nu tekuo kepfheko ki pushü. Mu puo nko ki dieliekevi süha pie uko ze di nu kezakeshü teiki, uko vo di nu Kepenuopfü penuo keba thechü sünu Kepenuopfü ze kesetuo di nu tuo votakecü dze uko Mathi 2 nu rei mehoshüliro puo dze hanu ha, Luk leshü nu mehoshüliro puo dze süha thupie tuokecü süha ngulietuo. Haidi nu, Kepenuopfü themia mehoyakecü, puo nou rünuoyakecü, mia puo mhadzükecü la, mia puoe u mia tso mokecü la, süla mo, derei themia u nou rünuoyakecü, Kepenuopfü süha mehoyakecü, uko hauha geinu sisalie. Sümhie di nu, Kepenuopfü dieliekevi hauha se di nu, tekuo kepfheko ki pushü. Mu uko bu süha sikelie tuoi di nu, uko ki pukeshüu liro, thie David town nunu, Kepenuopfü nuou uko kelakelieu penuoliete we, süha pie uko ki pushü. Dieliekevi süha uko ki pukeshü teiki, uko nei thortakecü, uko dze silieya. Hakemhie di nu, Kepenuopfü themia thenou rünuokecü süha mehokecü süha ngulie we. Thie thenou rünuo pie Kepenuopfü tsükeshü süha geinu, Kepenuopfü uko gei tuokecü süha uko kelhou nu penuo kesakelie süha chülievi we. Mhatsa kenieu, uko meho lashükenyü süha liro, themia kro kekrei puo dze pu la mu süha liro, themia mhakesimiako dze pushükecü ngulie. Dieliekeviu se vo di nu, tekuo kepfheko ki pushü teigei dielieko. Sidi nu uko bu dieliekevi süha silie. Mu Juda kemoko, sükoha ki pu lashükecüu liro, themvü puo süha bu nu uko chatha ze la vor di nu, mhakesimiako hakoha bu nu Kepenuopfü penuo pie keba thechü hauha uko bu silie, uko bu süha ngu lalie di nu Kepenuopfü rüsuo laliekevi süha chüshükecü Ketholeshü nunu uko süha ngu lalie. Hakemhie di nu kro kekreikecü, Judako zo shierei, siro Juda kemoko ki rei, Kepenuopfü penuolietakecü dieliekevi hauha se vo di nu, uko ki pukeshü, hau Kepenuopfü thuo uko rüchükeshü, puo language puo nunu, Puo thuo puo die süha nunu se di nu uko ki pushü di nu, uko bu süha siliekevi, mu Kepenuopfü penuolieketa süha siliekevi ngulie. Mathi leshü nu meho voliro, thuthe 2 sükhro ki meho voliro, mha kesi hakoha dze thupie tuokecü ngulietuo. Mu themvü süha uko mha kesimiako, niethu tsatie nu kevor themia hakoha, uko hauha ngu di nu, hauha pfhü vorkecü süha dze ngulie. Mu uko ze vor di nu Kepenuopfü Nuou Jisu Khrista penuo pie keba thechü süha tsoshükecü. Sidi nu uko mha kesimia hakoe uko kelhou meho votuo liro, uko Kepenuopfü sikecümia puo, uko thuo uko mhasiko, mu uko nanyü kekrei zeyakecü, uko rüsuoyakecü sikecü. Mu uko se di nu themvü hako rei rüsuoyakecü themia kro puo kecü süha uko dze rei pu. Sükemhie di nu uko rüsuoyakecü themvü süha uko ze vor di nu Jisu Khrista penuo pie keba thechü hau nu tsoshütakecü süha ngulie. Uko rüsuoyakecü süha liro, uko Jisu Khrista Ukepenuopfü mo, derei uko themvüu rüsuoya, derei themvü haue uko chatha ze vor di nu uko bu mha kethou ngulieketa, mha kethou silieketa süha ngulie. Uko themvü se di nu puorhi kekreikecü puo nunu uko peleya. Morei sü se di nu uko nanyü chü, derei hauha uko ze vor di nu Jisu Khrista ki shükecü süha rei sa ngulie. Uko Kepenuopfü, uko Kepenuopfü, uko kelakelieu kituo chütakecü. Kekreilamonyü puo uko chatha ze la vor di nu, kethou nu shülashütakecü. Themvü süe uko chatha vor di nu Jisu Khrista ki shütakecü ngulie. Uko kijü nu meho votuo liro, mha kesimia hakoha, uko mhasi kekhothomia kecü. Kijü nu uko mhasi kekhothomia kecü, uko themia sikecü kro puo. Süla uko themvü dze süko sü si pevithor. Mu uko themvü kesa puo parketa süha uko si pevi se. Mha kesimia mia kro puo pukecü, themia puo penuokelie, morei themia kesa kemeyie puo parketa süha ze di nu themvü hako rei paryakecü commentatorsko huomia hauha rei pu. Mu ukoe mhasi kemhiekecü peleyakecü, themia sikecü kro puo rei meciekecü uko dze rei pu. Mu sü chükecü nu, mha puo kekrütakecü süha ngulie. Uko vorkecü sü, uko mhasi se di nu, themia kemeyie puo penuolieketa, morei Kepenuopfü Nuou penuo keba, Israelmia themia kelalietuo keba, penuo pie keba süha, uko süha pfhü vor. Derei uko vorkecü teiki, uko vor di Herod thechü sünu ha vortakecü ngulie. Uko mhasi nunu uko Kepenuopfü pfhü vorkecü nu, uko vor di thechü puotou mokecü puo nu, thechü krei sekecü puo nu vortakecü sikecü puo chü. Uko tsünu, uko mhasi, uko siliekevi, uko mhasi bakecü nunu, uko se di nu pfhü vorkecü süha, uko chatha ze vor di nu, themia leyakecü thechü sikecü puo nu shüwakecü ngulie. Süla themia mhasi, themia leliekevi sikecü ketso nunu zowe Kepenuopfü kevi süha si tsolie rekecü. Derei Kepenuopfü Ruopfüu bu nu uko mia puo kecü chathakelie süha geinu Kepenuopfü kevi hauha siliekevi zowe. Sükemhie di nu, uko kerieu nu we vor di nu, uko Kepenuopfü penuo keba thechü süha vajowa. Uko mhasi se di nu, uko pfhükecü la nu, uko thechü puotou kemo, sikecü puo nu vortakecü tei puo chü. Derei uko themvüu bu nu uko chatha tuokecü süha medzi la di nu, süha siepie la vorkelie, süha geinu uko Kepenuopfü penuo pie keba thechü süha tsolaliekecü kenuo tsatie. Mathi thuthe 2, 12 tsatie mehoshüliro, uko vor di Kepenuopfü penuo pie keba thechü süha tsokelie dze thupie tuokecü ngu salietuo. Kirapuo nu Kepenuopfü nuou, Jumia kediu penuo se ba ga kecü uko süha ketso di süha pfhü. Uko ketso tuokecü süha uko ngulie mo, uko mhasi nunu pfhükecü teiki. Derei uko kirapuo nunu ngulie vi si, süha silie di nu süha medzi lakelie, themvüu medzi la vorkelie süha geinu mha kethou sikelie süha rei uko dze nunu ngulie. Uko kedipuo la nu süha pfhütuo ga, uko puotsa süsü silie di nu süha medzikelie geinu, uko vor di nu Kepenuopfü nuou rüsuotuo di nu vorzhiekecü süha silie di nu uko mhatho süha chülaliekevi, uko bu süha ngulakelie chü. Hakemhie di nu uko mengutuokecü, uko pfhütuokecü, süha uko vajowakecü, sikecü tei rei uko kelhou nu ze kesekecü, uko sikecü tei kro puo uko ki vor. Themia uko Kepenuopfü pfhükecü nu, themia mhasi nunu, mu themia lelie kevi ketso nunu Kepenuopfü pfhüta liro, Kepenuopfü vajowalie vikecü uko rei re mo zo. Mhakesimia hakoha, uko mhasi nunu Kepenuopfü pfhü vor di nu, Kepenuopfü vajowakecü kemhie di nu, uko rei Kepenuopfü vajowaketuo süha re mo zokecü, thie puotei hau nu ha uko süha rükra kesa lashükhe. Kepenuopfü uko la nu penuo kevor puotei hau ha ze di nu, uko rei Niepuu bu nu uko melou nunu penuo kesakeliemia chü morosuowe. Mhatsa seu uko keze di nu mehoshükenyü süha liro, kediu Herod dze hau nunu uko meho la sashünyü. Kediu Herod puo Kepenuopfü ngunyükecü, puo süha mehonyükecü, puo rüsuonyükecü dze pushükecü. Mhakesimia hakoha bu nu siliro, uko bu vo di nguwa liro, dilie süha se la vor di nu kediu ki pushünukecü dilie süha se di nu puo pesishü. Mu si di nu uko bu la vor di nu puo ki pushü morosuokecü dilie süha se di nu uko ki pukeshü teiki, kediu Herod puo nou keba süha liro, puo Kepenuopfü rüsuoketuo la mo, derei puo nou kebau liro, puo Jisu Khrista dukhriwaketuo la, u nuoyo penuo pie keba süha dukhriwaketuo la. Puo siliekecü ketso, puo mhasi nunu puo sikelie we, themia puo penuolieketa, Judamia kedi penuolietakecü süha liro, puo themia kijü hau nu ha kedi chüketuo mia puo nhiekecü nunu puo süha meho. Puo süu nunu hauha ngu. Derei Jisu Khrista penuo kevor, puo penuo kevor hauha puo rhei kreikecü puo nunu vor. Puo vorkecü süha liro themia kelalieketuo la. Themia bu nu kephouma nunu kata mo di nu, themia ze la vor di puo kekhrie, kechachie kerhei nu shüketuo la, puo süu la nu penuo vorkecü, puo sikelie süha ki rei kreikecü. Kepenuopfü puo kedi hauha kijü hau nu mokecü puo thuo rei pushü. Puo hau nu kedi chüketuo la sü vor mo. Themiako puo se di nu, uko kelalietuo nhie, kijü hau nunu rei uko kelalietuo nhie kecü sü nunu puo meho. Sünunu uko u kemerü süsü se di nu puo gei shü. Derei puo vorkecü süha, puo tsa kreitakecü süha ngulie. Thie uko bu nu mhatsa hauha silieketamia, thie uko kidepuorei Kepenuopfü la rükuothomia chüta shi. Uko kidepuorei mhatsa hauha sikelie, hau pie u vie chükelie, thie uko kidepuorei u ya kevimia chü shi. Puotei hauha ze di nu, uko keze di nu, Christmas celebrate chüketuo la, Kepenuopfü Nuou Jisu Khrista uko la penuo vorkecü hauha, uko keze di nu, thenyi hau nu, keze di nu, kepekro di nu, Niepuu rüsuo di nu, Kepenuopfü zhapu chü di nu, kepekro keba ha ze di nu, Kepenuopfü bu nu, uko mia puo kecü melou nu, penuo kesakelie süha chü morosuo we. Puo Herod kedi hauha, puo kemengu süsü liro, puo thedzeu silalie di nu, puo hau pejüwaketuo, u nuoyo penuo pie keba süha pejüwaketuo, hauha valawaketuo, puo kemengu süsü puo gei tuo. Süla nu puo lekeba süha, Kepenuopfü süha puo medo moketa la nu, Kepenuopfü mhakesimia hakoha mho geinu, uko chatha lashü di nu, uko bu cha kekrei puo ze ta di nu, uko bu nu thechü kekreira la votakecü. Haidi nu, Jisu Khrista kelalaliekelie hau geinu rei u Mathi leshü nu meho voliro puo dze thupie tuokecü ngulie. Uko thie kepelemia chülieketamiako, Christmas tei hauha ze di nu, uko ruopfü kitsa di nu, uko chü perhei lakelie tei puo chü morosuo we. Huomia u kelhou nu ruopfü kitsa tie thachü mezie tuota liro puotei hauha ze di nu, uko chü perhei lakelie sikecü tei puo chü morosuo we. Kediu Kepenuopfü nuou dukhriwaketuo sikecü mengu süsü se di nu mhachü tuokecü kemhie di nu, uko Jisu Khrista dukhrikecü haidi nu chüzie nunu dukhrikecü süsü chü molie vi we. Derei uko kemengu, morei themia kitsa tie nu bayakecü mengu süko sü se di nu, uko süko ha se di nu, Kepenuopfü bu uko melou nu penuo kesa lakelie süha chakha chüwaliekevi, u melou nu sükemhiekecü chüwaliekevi sikecü rei ba we. Niepuu bu uko mia puo kecü chathalie di nu, uko mia puo kecü kelhou nu, miapuorei kelhou nu sükemhiekecü süsü chütasuo we. Christmas hauha bu nu, uko kenei puo chü di nu, Kepenuopfü uko la vorkecü, puo uko la phrakeshü, uko pekiekeshü, puo kekhrie süsü se di uko tsükeshü, süha ze di nu, uko mia puo kecü, uko melou nu, uko pfhü kesashü di nu, Christmas tei hau nu, uko dodzü pevilie di nu, Jisu Khrista bu nu, uko mia puo kecü kelhou nu, uko melou nu, puo ba bakecümia, u dodzü pie uko sikecümia chü phrelie morosuo we. Kepenuopfü bu japie peteko tsü phreshükelieu chü thienyü. Puo pezie. Uko tsüsie pethela nu, tsali krüta nie bu share nu uko tashütuo. Mu süsie kechaca puo kenie pie kepesishü di uko keze kecha chülie di kehou bu tsikelie chütuo we. Nie share lie di. Tsali khu 286. Teizie kezivi puo zhü. Ngulieta ro pete keze sie thalie di kelielietuo. pezie ba phre lalie vi. Thiedzü Christmas Eve hanu, mha pie nie pelekeshüko, nie kese pevi se vor di, zhapu chü pevi sekeshü la, nie pezie, Niepuu bu ja pie nie mhatho kevi shükelie, gei shükelieu chücie. Siro vor di, nie ba nu ba di zhapu chükeshü pete pezie, Niepuu bu ja pie pete tsüshükelieu chücie. Uko thela nu keze di mechü kecha tei puo pebatuo. Mu sü mhacali ca kenie la, puo liro, u bu nu, kijü peteu u nei kezhü ze di, u Niepuu Jisu u la penuo kevor ru rükra di, puotei kemeyie hau nu ha u nei kezhü la Niepuu thezie shü. Siro sodu rei uko Niepuu rüsuotuo di rhüpie ba, sü mhatho chieko la rüsa chashü, sidi uko cie pete keze Niepuu ze kerüchü di puo thela chütuo we. He, a Niepuu n pezie. No n kekhrie, ngukemezhie, puo kelakejü, puo thela chüteyakemo geinu, hieko khrie, hieko ngumezhie di, hieko ze vor, teicie hau nu, no hieko la mha kezha chükeshü, rükra di, hieko bu n ze di, n kepelemia ze di, hieko nei kezhü la hie n thezieya we. Siro hieko bu keze kere di n zhapu chükelieko la rei n pezie. Niepuu, n rhukeshü, n zhapu chükeshü, n lie chükeshü tsüko pete geinu jashücie. Niepuu medo liro hieko sodu rei n rüsuolatuo di mhatho chie rhüpie ba we. No hieko donu tha di, hieko kekhru chü, mu hieko bu n rüsuo di n theja ngu lakelie chücie. Sodu mhatho chieko pete rei pie n pele lashüya we. No mhatho hako pete geinu zayie chüliecie, n theja bu vorkelieu chücie. He, kemesa Puo Jihova, hieko kethezie pie n tsüya we, n pezie. Tsie hieko lu hau kekho ketse se, cha hie thetse nu voketuo pete nu, Puo, Nuou mu Kemesa Ruopfü krotho bu, hie mia puo puo kecü ze tuokelieu chücie. Niepuu Jisu za nu chaya we. Amen. Pete pezie.